언제 생각이 바뀌었어요? 저희 사진 좀 찍어주시겠어요? 제가 차로 거기까지 데려다 드릴까요? 제가 그것을 오해했어요. 이유가 있을 거예요. 수업료가 비싸요. 왜 안 오셨어요? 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 그의 스타일에 익숙해요. 택시 잡는 것 좀 도와줄래요? 다시는 그런 일이 없을 거예요. 너무 당황스러웠어요. 오늘 기분이 좋아요. 이 음식 맛있어 보여요. 지하철을 놓쳤어요. 날씨가 쌀쌀해지고 있어요. 약속 시간에 늦을 것 같아요. 이 책 정말 재미있어요. 운동을 시작하고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 새로운 취미를 찾고 싶어요. 이 영화 감동적이에요. 이 영화 감동적이에요. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 이 영화 감동적이에요. 여행 계획을 세우고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 건강검진을 받아야 해요. 요리 배우는 게 재미있어요. 요리 배우는 게 재미있어요. 6월 30분이면 learning to cook is fun. learning to cook is fun. 혈압이 좀 높아요. My blood pressure is a bit high. My blood pressure is a bit high. 친구와 커피를 마시러 가요. 요가를 시작했어요. 이 책 작가를 좋아해요. 이 책 작가를 좋아해요. 아침 산책을 즐겨요. 새로운 안경이 필요해요. 이 레스토랑 분위기가 좋아요. 스마트폰 사용법을 배우고 있어요. 가족 모임이 있어요. 이 꽃 향기가 좋아요. 노래 교실에 다니고 있어요. 이 음식 레시피가 궁금해요. 친구와 여행 가기로 했어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. 친구와 화상통화를 해요. 친구와 화상통화를 해요. 전기적으로 운동을 해요. 전기적으로 운동을 해요. 이 공원 경치가 아름다워요. 이 공원 경치가 아름다워요. 이 음식이 건강에 좋아요. 이 음식이 건강에 좋아요. 이 음식이 건강에 좋아요. 이 음식이 건강에 좋아요. 새로운 음식을 낳고 싶어요. 새로운 친구를 사귀었어요. 새로운 친구를 사귀었어요. 새로운 친구를 사귀었어요. 새로운 친구를 사귀었어요. 새로운 친구가arez. 어디서 일했나요? 내일 만날까요? 내일 만날까요? 계산을 나눌까요? 거의 다 끝났어요. 친구와 함께 왔어요. 언제 생각이 바뀌었어요? 저희 사진 좀 찍어주시겠어요? 제가 차로 거기까지 데려다 드릴까요? 제가 그것을 오해했어요. 이유가 있을 거예요. 수업료가 비싸요. 왜 안 오셨어요? 왜 안 오신 거예요? 왜 안 오신 거예요? 왜 안 오신 거예요? 그의 스타일에 익숙해요. 택시 잡는 것 좀 도와줄래요? 다시는 그런 일이 없을 거예요. 너무 당황스러웠어요. 오늘 기분이 좋아요. 이 음식 맛있어 보여요. 이 음식 맛있어 보여요. 이 음식 맛있어 보여요. 지하철을 놓쳤어요. 날씨가 쌀쌀해지고 있어요. 약속 시간에 늦을 것 같아요. 이 책 정말 재미있어요. 이 책 정말 재미있어요. 운동을 시작하고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 이 영화 감동적이에요. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 여행 계획을 세우고 있어요. 여행 계획을 세우고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 건강검진을 받아야 해요. 요리 배우는 게 재미있어요. 혈압이 좀 높아요. 친구와 커피를 마시러 가요. I'm going for coffee with a friend. 요가를 시작했어요. 이 책 작가를 좋아해요. 아침 산책을 즐겨요. I enjoy morning walks. 새로운 안경이 필요해요. 이 레스토랑 분위기가 좋아요. 스마트폰 사용법을 배우고 있어요. I'm learning how to use a smartphone. I'm learning how to use a smartphone. I'm learning how to use a smartphone. 가족 모임이 있어요. We're having a family gathering. We're having a family gathering. We're having a family gathering. 이 꽃 향기가 좋아요. This flower smells nice. This flower smells nice. This flower smells nice. This flower smells nice. 노래 교실에 다니고 있어요. I'm attending singing classes. I'm attending singing classes. I'm attending singing classes. 이 음식 레시피가 궁금해요. I'm curious about the recipe for this food. 친구와 여행 가기로 했어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. I want to learn a new language. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. The actor in this movie acts well. 친구와 화상통화를 해요. I video chat with my friend. 정기적으로 운동을 해요. I exercise regularly. I exercise regularly. I exercise regularly. I exercise regularly. 이 공원 경치가 아름다워요. The scenery in this park is beautiful. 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 이 음식이 건강에 좋아요. This food is good for health. This food is good for health. 새로운 친구를 사귀었어요. I made a new friend. I made a new friend. I made a new friend. 전에 어디에서 일했나요? Where did you work before? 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 내일 만날까요? Shall we meet tomorrow? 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 거의 다 끝났어요. I'm almost done. 친구와 함께 왔어요. I came here with my friend. I came here with my friend. 언제 생각이 바뀌었어요? When did you change your mind? 저희 사진 좀 찍어주시겠어요? Can you take a picture of us, please? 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 Do you want me to drive you there? 제가 그것을 오해했어요. 이유가 있을 거예요. 수업료가 비싸요. 왜 안 오셨어요? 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 너무 당황스러웠어요. 왜 안 오셨어요? 왜 안 오셨어요? 왜 안 오셨어요? 왜 안 오셨어요? 오늘 기분이 좋아요. 왜 안 오셨어요? 왜 안 오셨어요? 지하철을 놓쳤어요. 날씨가 쌀쌀해지고 있어요. 약속 시간에 늦을 것 같아요. 이 책 정말 재미있어요. 이 책 정말 재미있어요. 운동을 시작하고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. 저는 새로운 취미를 찾고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 싶어요. 이 영화 감동적이에요. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 여행 계획을 세우고 있어요. 여행 계획을 세우고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. 건강검진을 받아야 해요. 건강검진을 받아야 해요. 건강검진을 받아야 해요. 요리 배우는 게 재미있어요. 요리 배우는 게 재미있어요. 생들의건лurança 채들은 잘 deny. 처럼 Bio Apply. 혈압이 좀 높아요. My blood pressure is a bit high. My blood pressure is a bit high. My blood pressure is a bit low. My blood pressure is a bit high. 친구와 커피를 마시러 가요. I'm going for coffee with a friend. 요가를 시작했어요. I started doing yoga. 이 책 작가를 좋아해요. I like the author of this book. I like the author of this book. I like the author of this book. 아침 산책을 즐겨요. I enjoy morning walks. I enjoy morning walks. I enjoy morning walks. 새로운 안경이 필요해요. I need new glasses. I need new glasses. I need new glasses. I need new glasses. 이 레스토랑 분위기가 좋아요. 스마트폰 사용법을 배우고 있어요. I'm learning how to use a smartphone. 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 가족 모임이 있어요. I'm learning how to use a smartphone. We're having a family gathering. We're having a family gathering. We're having a family gathering. I'm learning how to use a smartphone. 이 꽃 향기가 좋아요. This flower smells nice. This flower smells nice. This flower smells nice. This flower smells nice. 노래 교실에 다니고 있어요. I'm attending singing classes. I'm attending singing classes. 이 음식 레시피가 궁금해요. I'm curious about the recipe for this food. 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 친구와 여행 가기로 했어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. 친구와 화상통화를 해요. 전기적으로 운동을 해요. 이 공원 경치가 아름다워요. 이 음식이 건강에 좋아요. 새로운 친구를 사귀었어요. 전에 어디에서 일했나요? 내일 만날까요? 내일 만날까요? 계산을 나눌까요? shall we split the bill? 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 거의 다 끝났어요. i'm almost done i'm almost done i'm almost done 친구와 함께 왔어요 i came here with my friend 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 언제 생각이 바뀌었어요? when did you change your mind? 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 저희 사진 좀 찍어주시겠어요? can you take a picture of us, please? can you take a picture of us, please? can you take a picture of us, please? 제가 차로 거기까지 데려다 드릴까요? do you want me to drive you there? do you want me to drive you there? 제가 그것을 오해했어요 i got it wrong i got it wrong i got it wrong i got it wrong 이유가 있을 거예요 there must be a reason there must be a reason there must be a reason 수업료가 비싸요 왜 안 오셨어요? 왜 안 오셨어요 why didn't you come? why didn't you come? 왜 안 오신가요? 그의 스타일에 익숙해요. I'm familiar with his style. 택시 잡는 것 좀 도와줄래요? Can you help me find a taxi? 다시는 그런 일이 없을 거예요. It will never happen again. It will never happen again. It will never happen again. 너무 당황스러웠어요. It was so embarrassing. It was so embarrassing. It was so embarrassing. It was so embarrassing. 오늘 기분이 좋아요. I'm in a good mood today. I'm in a good mood today. I'm in a good mood today. 이 음식 맛있어 보여요. This food looks delicious. 지하철을 놓쳤어요. I missed the subway. 날씨가 쌀쌀해지고 있어요. The weather is getting chilly. The weather is getting chilly. The weather is getting chilly. 약속 시간에 늦을 것 같아요. I might be late for the appointment. I might be late for the appointment. I might be late for the appointment. 이 책 정말 재미있어요. 운동을 시작하고 싶어요. 새로운 취미를 찾고 있어요. I'm looking for a new hobby. I'm looking for a new hobby. I'm looking for a new hobby. 이 영화 감동적이에요. This movie is touching. 정원 가꾸는 걸 좋아해요. 여행 계획을 세우고 있어요. 은퇴 후 삶을 즐기고 있어요. I'm enjoying life after retirement. 건강검진을 받아야 해요. I need to get a health checkup. 요리 배우는 게 재미있어요. learning to cook is fun. 혈압이 좀 높아요. My blood pressure is a bit high. My blood pressure is a bit high. 친구와 커피를 마시러 가요. I'm going for coffee with the friend. I'm going for coffee with the friend. I'm going for coffee with the friend. 요가를 시작했어요. 이 책 작가를 좋아해요. 아침 산책을 즐겨요. I enjoy morning walks. 새로운 안경이 필요해요. 이 레스토랑 분위기가 좋아요. 스마트폰 사용법을 배우고 있어요. I'm learning how to use a smartphone. I'm learning how to use a smartphone. I'm learning how to use a smartphone. 가족 모임이 있어요. We're having a family gathering. 이 꽃 향기가 좋아요. 이 꽃 향기가 좋아요. 노래 교실에 다니고 있어요. 이 음식 레시피가 궁금해요. I'm curious about the recipe for this food. 친구와 여행 가기로 했어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. 새로운 언어를 배우고 싶어요. I want to learn a new language. 이 영화 배우가 연기를 잘해요. The actor in this movie acts well. 친구와 화상통화를 해요. 전기적으로 운동을 해요. 이 공원 경치가 아름다워요. 이 공원 경치가 아름다워요. The scenery in this park is beautiful. The scenery in this park is beautiful. 이 음식이 건강에 좋아요. 새로운 친구를 사귀었어요. 새로운 친구를 사귀었어요. I made a new friend. I made a new friend. 전에 어디에서 일했나요? Where did you work before? 내일 만날까요? Shall we meet tomorrow? Shall we meet tomorrow? Shall we meet tomorrow? Shall we meet tomorrow? 계산을 나눌까요? Shall we split the bill? Shall we split the bill? Shall we split the bill? 거의 다 끝났어요. I'm almost done. 친구와 함께 왔어요. I came here with my friend. I came here with my friend. I came here with my friend.